Aallakaatitassiaq aallartippoq, Aluukkut tikilluaritsi tamassi. Tassa unnuk manna isiginnaagassagut arlaqarput. Ilaatigut Nuummut alakkarterlaarumaarpugut, tassani isiginnaassavagut aamma Kodami pisut, tassa imaappoq qanittumi nipilersornikkut Kodak nersornaasiisoqarnerani pisut assigiinngitsut apersorsimavakka, tassanilu takusaqassaagut. Aammalu maani Kujataani nipilersortartut kulturilerisullu Kujataani peqatigiiffimmik aallartitsisimasut alakkarteriffigilaarumaarpagut. Taavalu aamma minnerunngitsumik maani Kujataani tussiaqattaartartut imaluunniit erinarsoqatigiit arlaqartut, sungiusartut alakkarternikuuakka. Atagu takusaqarluta aallartilaariarta, isiginnaarluarpassi. Uanga maani Qaqortumi erinarsoqatigiit pingasut tigummisarivakka. Meeqqat erinarsoqatigiit taakku sapaammi sungiusartarput. Vilhelm Lynge erinarsoqatigiit angutit arnallit akuleriit ataasinngornermi sungiusartarput. Taakku Saqqarsikkut angutit pingasunngornermi sungiusartarput. Tassa sapaatip akunnera pingasoriarlunga sungiusaasarpunga. Ja. Okay. En, to, tre, fire. Aap. Ukiorpassuarni imaattoq erinarsoqatigiinni peqataasartutit nalunngilara. Ullumi sungiusariaasasi tassami qanoq ippa? Tassa sungiusariartarnerput maani nuannersorujussuugami aamma nuutersunngikkaluarluta taamatut sungiusarsinnaanerput iluartorujussuuvoq. Ingammik Angerlap uku nuutersorneri ilisimanngikkaluarlugit taava sungiusakkagut amerlasoorujorujussuupput massakkut sungiusartakkavut issusoorujussuuvoq. Soorlu nuutitaqanngitsumik sungiusarnigut tullinneri ajunngitsumik ingerlaaginnavittarput ilikkariminartartillu assut. Tassa oqitsunnguuvoq aamma taamatut sungiusarluni. Ilaana oqitsuaraakasiivoq una allaanerulaartarpoq nuutersorluni sungiusarluni aamma taanna erliqinalaarnerusarpoq massakkut uagut sungiusariaasarput Angerlamut tunngatillugu ajunngitsorujussuarmik isumaqarpunga ingerlasarpoq. Tassa suliassanik ulikkaarpasippunga aamma nalunanngitsumik paasinartarpoq atorfissaqartinneqartut assigiinngitsutigut. Tassami siammasissorujussuusarami aamma kulturilerisut erinarsoqatigiillu. Taavalu aamma illoqarfitsinni aammalu nunatsinni sunniuteqartartorujussuullutik. Suli imminut kuukkua, imminut kuukkua. Rasmus. Ataatama oqarfigaanga, alutoralugu inuuginnaq. Kingullilaarpoq. Tussiutaannaanngitsut aamma erinarsugassiat erinarsortarpassuit. Qanoq peqataaffigalugit tamakku qanoq? Nuannersorujussuuvoq ukua imaluunniit erinarsuut tussiutit, juullikkunni soorlu assersuutigalugu taakku atortakkagut, ajunngitsorujussuarmik sungiusartarparput nuutilerluta ilaannikkut, nuuteqarnataluunniit. Kisianni ukua massakkut nipilersortartut atortagaat sungiusarlugit nuannersorujussuugami aamma peqatigiiffimmut isumaqarpunga sunniuteqartorujussuaq tamanna. Taamaammat Saqqaarsummi angutit erinarsoqatigiit amerlalaartorujussuusarpugut, massakkut 20 sinneqarpugut. Qataannerit tassaatungaarput. Piffissarujussuaq uanga nammineq atortarpara piareersarneq. Sungiusarnerinnaannik ajorama kisianni sungiusagassat piareersarnerat aamma suliarineqartarami. Illit inuusuttoqatitit innersuussutigisinnaaviuk peqataasarnissi imaluunniit qanoq oqaasissaqarsinnaavit? Qanoq? Pingasunngornermi arfineq-marlunut sungiusartarpugut. Inuusuttoqatikka nukappiaq aggertalerusukkunik takanna. Inuusuttunut tulluarpa? Ja, erinarsortalerusuttunut. Tulliani pingasunngorpat siulii marluk suummaanna Seqinersuaq taavalu Anorleqaaq, Iisaaqqap atungaa aamma sungiusarumaarparsi. Taamatut tulleriiaarumaarpunga, naammassinngitsuararnikuuvoq. Og så kan vi lave noget aftale med nogen for at invitere til næste sommer. Eller, så kan vi blive større, synes jeg. Så. Anguniakkamut siammasissorujussuupput, siullertut Kujataani kulturikkut nipilersornikkullu suliaqartartut illersorneqarlutillu periarfissagissaarnerulernissaa anguniarusupparput. Taakkua iluaniipput sorpassuit, suliffeqarfinnik suleqatiserinninneq, assigiinngitsunillu ilaa soorlu festivaliliussagaanni assersuutigalugu. Nunani allani Canadamiunut paarlaasseqatigiinnerit imaluunniit assigiinngitsunik suliassanik imaqartarput. Tamakkuninnga ingerlatsinermut tunngasoq aamma annertoorujussuusarput. Kisianni aamma illoqarfitsinni pisariaqartipparput Kujataani kulturikkut illorsuaqalernissarput. Aamma nipilersortartut meeqqat inuusuttuaqqallu ilinniarfeqalernissaat pingaaruteqartorujussuaq pisariaqartipparput. Taavalu soorlu kujataamioqatigiit aasarsioqatigiittarfissaat taama taallugu Narsarsuaq Festival anguniarparput ingerlanneqartalissasoq. Taakkua saniatigut maani illoqarfimmi kulturikkut aaqqissuussaasumik atortut saaffissat periarfissallu ataqatigiissarneqarnissaat taanna aamma suliniutiginiarparput. Naggataatigullu ilaasortatta soqutigisaat illersorneqarnissaat soorunami. Hvis vi har en større eller stor kulturforveksle med andre nabolande, som vi kan gå opbygge på, er det meget nemmere for os alle sammen. Og det åbner så flere muligheder for både inden for musikkens verden og kulturen. Ja, det åbner så meget, og vi spreder vores arme mere, jo mere kulturåbne vi er. Og når vi bygger noget op med andres kultur, igen åbner det mere op for alle, så vi har noget og kan være fælles om. Piorsarsimassutsikkut illorsuaqalernerinnaanngilaq, soorlu taajorneqarput, paarlaasseqatigiinnerit assigiinngitsorpassuit, immersoqatigiinnerillu periarfissaalertussaapput meeqqanut inuusuttuaqqanut ilaqutariinnullu, nipilersornikkut, isiginnaartitsinikkut, ataatsimeersuarnikkut, isumasioqatigiinnikkullu. Ulluinnarni inuunermut assorujussuaq pingaarutilimmik sunniuteqartussaavoq. Taamaammat assut pingaartipparput illorsuaannaannginnami, kisianni uummaarissaalertussaammat nunarsuarmilu pissutsini malinnaatitsilertussaalluni, soorlu Pipaluk oqarneratut, taligut siaarutsigit annertunerujorujussuarmik pissarsisussaavugut. Taamaattumik tassaniippoq aamma suliniaqatigiiffiup maani ila ataatsimoorluta soqutiginninnitsigut taanna aallartikkatta immaqa. Inuit aliittaqartinniarnissaat taanna. Taavalu aamma saniatigut eqqarsaatikkut, soorlu pinaveersaartitsinerit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit atorniartarput taamatut illoqarfipput iluamik ingerlanissaa eqqarsaatigalugu. Imaat soorlu assersuutigaluguluunniit tamakku suliarisartakkakka assigiinngitsut unnussiuaartitsinerit taavalu soorlu assersuutigalugu pisuttuartitsinermi aamma ingerlaartitsinikuuvugut illoqarfimmi inuppassuit katersorlugit taamatut. Una illoqarfik nuannersiutinnissaa eqqarsaatigalugu taamatut uanga suliaqartarnera ingerlaartarpoq. Taava ilumoorami. Aamma minnerunngitsumik soorlu meeqqat inuusuttuaqqallu imaat nipitortoqaraangat takusarpagut qanoq piginnaaneqartigisut takkuttartut. Periarfissamik tunineqaraangamik nipilersortartunngortartut pikkorissorujuit. Tamakku amerlasoorujussuit pingaartorujussuupput maani Kujataani, tammakaatinnagu imaluunniit periarfissaat uninngatinnagit atortilernissaat, inuusuttuarannguit meeqqallu piginnaasaminnik imminnut nanillutik suleqatigiilernissaat, puilalernissaat taanna pingaaruteqarpoq assorujussuaq. Kujataani illoqarfiit nuannersorujussuugami sinerissami sanilliullugit aasajaarnerujussuusarami taavalu naasorpassuaqartarluni tulluartittorujuuarput aamma minigolfertarfiit taakku ikkussuiffiginissaat Narsami, Qaqortumi Nanortalimmilu siullermik. Taakku aamma suliassamisissorlutigillu qinnuteqaatit aallartisaqarnikuuagut. Qujanarsuaq apersorsinnaagassi. Laura, illit nipilersortartunut naliliisartooqataavutit. Taamatut naliliisartooqataaneq qanoq piumasaqaateqarpa? Soorunami nipilersornerup silarsuaani nalunngisaqartariaqarput naliliisartunut peqataaniaraanni. Taava aamma soorunami piumasaqaataavoq, soorlu assersuutigalugu maannakkut ukioq 23 taava 22 saqqummernikut tamarmik arlaatigut tusarnaarsimanissaat. Taava piffissami taanna atuilalaartarpoq kisianni nuannersoq. Ukiut 22-mi saqqummersimasut qanoq amerlatigisut nalilerniarsimavisigit? Tamarmik, tassami. Tamarmik naliliinermi peqataapput kisianni soorunami aggertarpugut eqqarsaateqareersimalluta kikkut innersuussatut piukkunnarsinnaanersut taava eqqartueqatigiittarpugut. Naggataatigut isumaqarpit taamatut aaqqissuussisoqartarnera pisariaqartoq nunatsinni? Ja. Uanga isumanni pisariaqarpoq aamma nipilersortartut taamatut nersorneqarnerat pisariaqarami. Imatut taakkua sulitinngikkaluarlugit assersuutigut nipilersortillugit taamatut nersorneqarneq uanga pingaartittoorujussuuara. Taakku naliliiqataasuuvutit imaat Kodap nersornaaserniit. Taamatut naliliiniarneq pisariua imaluunniit? Tassa pisariusinnaaqaaq, ja. Aamma ukiut kingulliit saqqummertut amerlanermik. Taava ilaasa tusarpiarnikuunagit kisianni tusarnaartariaqarlugit. Taava ujaqqaartariaqarlugit sumiippat, iTunesimiippat, Spotifymiippat, imaluunniit CD-mik kisimi saqqummernikuuppat. Taava tamaasa tusarnaarniaqqissaarlugit taannartaa pisariulaarpoq, ja. Nipilersortartut ineriartornerat qanoq illit maluginiarsimavit? Tassa soorunami massakkut malunnartukuluuvoq digitalikkut saqqummeqartukuluuvoq. Taavalu inuit nammineerlutik angerlarsimaffimminni immiussisartut. Nammineq producererlugit, immiullugit, nipigissarlugillu. Taannartaa, ja, malunnartorujussuuvoq aamma taanna peqqutaaqataagunarpoq saqqummeqartut amerlatsikkiartornerat. Isumaqarpit taamatut aaqqissuussisoqartarnera pisariaqartoq? Tassa soorunami pisariaqarpoq, nipilersortartugut pikkorissut, tassami nersornaasissallugit, takutissallugit, tapersersorlugit, ajattulaarlugit siumut, kajumissaarititut tassami tunilaarlugit. Taanna pingaaruteqartukuluuvoq. Aamma siunissami nipilersortalerusuttunut, soorlu qanoq oqarsinnaappat, immaqa maligassiuisutut takutissallugit taakkunani. Ilissi nipilersornikkut assut ukioq manna maluginiarneqarnerpaanut ilaavusi marluullusi, taamaammallu aamma innersuunneqarlusi. Ilissinnut qanoq ippa, immaqa Anda siullermik? Uannut soorunami aamma nuannerpoq. Kisianni ilimaginikuunngikkaluarpara taanna EP-liara taamatut pineqassasoq. Taamaammat nuannaarpunga assut tupanneq. Eqqumiik. Naluaraluunniit qanoq oqassanerlunga. Soorlu. Kissaatigut nipilersortartuujuaannarnikuulluni, erinarsornuannariuaannarnikuullugu. Taamatut maluginiarneqartoq immikkut tuppallernarpoq. Piumassusininnarsuarluni aamma. Taava aamma pissanganarluni. Taamaannaasippoq. Ja. Maluginninniartoqartarnera nipilersortartuulluni pingaaruteqarpa, pisariaqarpa imaluunniit qanoq ippa? Assut soorlu piumassuserujummik tunisisarpoq. Taamatuinnaq suliaqartarluni taava maluginiarneqaraangami aamma uagutsinnut nipilersortartunut aamma sunniuteqartarpoq assut. Nersornaaserneqartussat innersuunneqarluni aamma. Maani peqataaqqaalerluni aamma. Misigissuserpassuupput nutaat. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut pisoqartarnera soorlu nipilersortartuullu ilinnut? Pingaaruteqarluinnarsoraara naak nipilersorneq unammissutitut isiginngikkaluarlugu kisianni aamma saqqummersitsisimasut taalliorsimasut erinniorsimasullu. Nukissamik tunillugillu soorlu nersornaaserneqarnissaat aamma inissaminiissoraara. Soorunalimi saqqummersitsisartut. Imaannaanngitsoq ukiuni kingullerni aamma innersuunneqartarnikuupput nersornaatisisarlutillu. Taava aamma taakkununnga akuugama aamma maluginiarneqarsimanera aamma nuannersumik misiginarpoq soorlu taalliakka tusaaneqarsimasut. Kulturip aaqqissuussisarnerini nipilersortartunut annertuneq imaqartarput, sumiikkaluaraniluunniit. Ullumikkut killiffia qanoq ippa, pitsaanerusinnaava imaluunniit ajunngitsorujussuua? Ippassaanna pisumik oqaluttualaaginnarsinnaavunga ippassaq maanga tikikkami illoqarfimmi naasaavunga nipilersortut nuannerput nipilersortut. Kisianni ullaaq tassami qoqeqqallunga soorunalimi angerlarpunga. Taamaanngisaannarlunga. Allut assut nipilereriaasiit maani allaanerusimarpasikkami siutima. Siutinga qoqeqqallusi angerlarpunga. Naak allani taamaanni ajoraluarlunga. Tassa imaappoq ininik ippigiatorsimavunga immaqa. Taava aamma immaqa iserfigikkakka siulliit nipiginngikkaluarlutik kisianni nuannersorujuullutik, nipilersorfiit ilaat pittarujorujussuanngorsimapput nipilersortartut ilaat, nuannariinnarlugu suli nipilersortartut amerlangani pimoorissisut taakkua toqqaat ippassaq Kristinaaqqamiikkama assaa nipilersullaqqik pikkorik. Taamaattumik takussaanngoruttorlunga tuparujorujussuarpunga. Nipaa imannak pittassuunngikkaluarlutik kisianni tusaasinnaallugit nipilersortartut. Siuariarujorujussuaqqasut. Sanianiippoq aamma nipilersortartoqativissua Aikili. Taamani nipilersortartunik malunnartitsiniaasoqartarnera pisarialiua? Tassami nipilersortartorpassuaqarami, aamma sungiusartarfiit eqqarsaatigalugu sungiusartarfiit amerlanerusariaqarput, nipilersortarfiit aamma amerlanerusariaqarput. Aamma una eqqaallugu soorlu Pinsuup eqqaasaa nipilersullaqqissuseq takugaluarlugu kisianni nipit tungaatigut ippigusussimalluni. Taava imaappoq soorlu taakku imminnut qammanna. Malittariissimanngillat ineriartornerup tungaatigut. Nipilersortartut pikkorissiartornermikkut aamma pitsaanerusunik aamma atortoqartariaqaramik. Tassa taanna Pinsuup malugisimavaa ippassaq nipilersuut tungaatigut, atortorissaarutit tungaatigut. Suu, Kristinaaqqami. Ja. Amigaateqartoq, ja. Nipianinngitsoq mikivallaarluni. Nipilersortut pikkorissuaruttorlutik nipilersuut inuuttut. Ja, inuuttut. Tassa taanna uanga ukiorpassuarni aamma Pinsuup malugisarsimassavaa piffinni assigiinngitsunik illoqarfimmut tikikkaangatta, atortuluttarnersuaq. Ila. Assulorn. Taavalu soorlu nipilersortartut soorlu naammagiinnartarlugit atortut taakkua tunniunneqartut, atugassatut. Tassa imaappoq nipilersortoqassappat ikkutiinnarpajuttoqarneq ajorpat imaluunniit suliassaasarput? Pisariuppat? Ja, piffissanngorunaraluarpoq aamma nipilersortartut tungaaninngaanniit nipilersortitsisartunut, nipilersortarfinnullu piumasaqarnerunissaq, sakkortunerusumik. Atortorissaarutit pitsaanerujorujussuusinnaagamik. Imaanngikkaluarpoq ajornartorsiutaasut pissarsiarissallugit. Pisiarineqarsinnaapput kisianni aningaasat naalagaatinneqarpallaartarami tassuunartaatigut. Unnussiorluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Iluatsitsilluarnata sinnerani apersukkama. Ivarti. Unnuk manna aaqqissuisuuvutit. Aaqqissuussaq qanoq nammineq nalilersinnaaviuk? Ingerlalluaqaaq sulisut pikkorissimaqaat taamaammat, aamma naliliisut anersaat toqqinnaarlugu immaqa nalilinera taanna qutsavissaarivakka taakku nungugisillugu. Suliarussuaq, qujanarussuaq. Taamatut suliaqassagaanni immaqa inuit takuneq ajugaat sorpassuusinnaasarput. Suut assigiinngitsut inuit takunngisaat suut piareersarneqartarpat? Inuit takunngisaat tassa taakkuupput immaqa ukua maleruagassanut tunngasut taavali eqquutinniarnissaat taakkua, suliarujussuugami dommerinut, imaluunniit naliliisussanut, tiimerparujuit atorpaat, immaqa sapaatip akunneri iluitsungajakkit nipilersuutinik tusarnaarlutik. Taanna tunniusimaneq qaffasittorujuuvoq, taamaammat qutsavissaat taakkua dommerit. Taavalu aamma itisoorujunnik naliliinerit imaqarmata taanna apuunnerusinnaasimagaluarparput immaqa kisianni tassa taakku taamaappoq. Neriuppunga imaattoq tusagassiuutininngaanniit aamma apersorneqalaarumaartut, naliliisimasut. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Illillu. Rene.